Oke guys, ini proses pembubutan atau milling bottom shock USD supaya rata ya. Ini dipapas kurang lebih 5-6 mili dan disisakan tebal 11 mili saja. Dengan cara milling seperti ini, proses pemapasan bisa lebih rata dan presisi. Nantinya agar bisa posisi piringan cakram bisa lebih keluar dan bisa dipasang kaliper radial 4 piston. Ini solusi untuk kalian yang piringan cakramnya mentok ke bracket kaliper atau ke pelak. Selamat memodifikasi motor kesayangannya. Wassalam.